Bishita na bali di informashon ta di kuart pa ocho pa kuart pa diesdos sin sita i di un or pa tres or segun sita. Pakiko para den rei? Via online banking bo ta paga for di bo stul. Fásil, lié i sigur. Atenshon pa un kambio importante! Bo number di kliente ta referensia di pago. Tene na kuenta ku ta dura aproksimadamente dos dia di trabou pa prosesá bo pago. Pa mas informashon, konsultá webbonaire punto com òf e página di Facebook di Web Bonaire. Let's do it together. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Publikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente, televidente, felis djasabra. Un felis dia pa un i tur. Mi ta cuminsa na miendenan na Tera Corai, bin nort, pasa tur nos barionan bay te Playa Grandi cerca Hilda. Hilda felis djasabra. Esaki ta be cu bo programa di historia di cultura, tambe programa di naturalesa. Nos ta aki awe mainta manera tur otro djasabra. Di bishita cerca Feliciano den studio aki. E portugues cuando lo bisa. Si, Feliciano ta portugues y ya mayoria hende lo sa na Boneiru caba. Sa cu nan, bo ta keda corda nan, pero no sa cu portugues ta bon futbolista, pero nos no miraba di otro tereno. No, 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 esey si cu no. Aw, esaki no ta un portugues futbolista. No ta portugues, no, no, no. Ok. Pero di tur manera oyente, nos oyentenan pafó di nos frontera tambe, nos amigunan te allá na Hulanda, un felis djasabra. Aki nan awe ta solo, awe ta bientu, nos ta kontentu ku nos ta mira e dia nobo aki pasobra ya ora nos biba yega den e tempunan aki bo sa ta hopi kos por pasa. Nos ta kontentu kada dia ku nos manisé, ku nos por mira e solo sali, ku nos por sinti e bientu supla riba nos kueru. Un tiki stof supla yena nos wowo pero ya nos ta contento. Awe mainta hunto cu mi den studio mi colega di tur djasabra Chon Teodora. Chon bon dia con ta? Buis bon dia, nos invitado tambe bon dia, nos amigo portugues. Correcto. Abo tin hende sa bisa portugues di Brasil otro portugues di Portugal ta un portugues tin. Portugues portugues. Portugues portugues, abo ta un portugues. Pa nos tene cuenta cune no. Felis dia na nos oyentenan rond mundu, pasobra nan ta mira nos tambe. Sí. Como mi tin un bisa televidente tambe, pero awe djasabra lo bira un djasabra tambe hopi interesante, pasobra nos tin un hende ku nos tin ku kòmbersá hopi kos kuné. Esun ora ku mi ke ta hopi poko pa nos kòmbersá riba hopi tópiko. Sí. Pero awe nos ta tin un tópiko spesial pa nos oyente televidentenan. Nos ta skucha un dis aki. Sí. Bueno, manera cu a menciona nos tin un invitado, anto nos ta bay bisa nos invitado, Mauro bon dia, bon bini cerca nos den studio. Ok, Bubu, Chon, Feliciano, bom dia, mucho obrigado. Muito obrigado. La radio escucha, televidentenan, nos ta ahí awe meinta, nos a bay combersa algo di musica, anke mi tin cu bisa cu Chon cu Bubu nan a gana toch un bataya basta grandi, un bataya cu ami personalmente nunca mi tabata gusta bin sinta dilanti camera, tin hopi hopi organisacion pidi mi. Ma ni un sinku asina aki ta mi tras pa pa programanan pero gewoonweg mi no ta gusta pero esaki kon ku bai bin awanaki na logra di. Konvensí mi ku mi por ta meinta ku nos por kòmbersá algu ma pero no purba otro bia pasobra otro bia mi tin ten. Nos ta kontento, nos ta kontento ku bo a aseptá pa bin den studio. Nos sa ku bo ta un ferviente skuchadó di e programa aki ku bo no ta falta un, anto p'esei ta bon pa bo tambe ta parti di e programa pasobra Ta masha hopi hende nos ta ke trata na trese den e programa aki, ma semper nan ta bisa nos nan ta bon skuchadó pero pero di papiamentu nan no ke papia. Anto tin hende ku ta konta mi kos pafó e studio no kos masha bon pa nan kompartí ku públiko, pero ora ku yega e momento ku mi bisa nan pa tal dia ta un dia ku nos por bin huntu, Mi tin bai prepará. Awor ta kiko ta prepará. Ta por konta mi kos nan. Mi kont'é kaminda mas hende por tendé, mas hende por skucha aventura ku bo pasa den pasobra ta parti di historia. Anto, ya, mi ke pensa malu, pero nos niun sa ku nos ta mira e solo di e siguiente dia. Ta p'esei kada oportunidat ku nos haña pa hasi algu, hasié pasobra tin bia otro ta lamentá. Pasobra nan ta bisa, mira kon Ta tin oportunidat pero e kos no tuma lugar. Sigur sigur e kos bon. Si e kos bon hasi e. Si. Anto nos a hunto ku Kiawe nos tin ku felisita bo pa kuminsá pasobra ayera bo a haña un rekonosementu grandi serka Leonnan, Lions Club Boneiru ku ya e tabata un sorpresa pa bo, e tabata un situashon kaminda ku masha hende mester a saka mentira, traha un sort di trampa pa gana bo, kaminda nos ta ke pa gana bo huntu ku e grupo di hende aki pa a duna bo e rekonosementu pasobra nan ta bisa si bo a hole saku ta den direkshon e kos ta bai lo bo lo bo kita nos tur fe bo kurpa. Dus masha masha danki pa pa ta einan masha pabien. Anto esnan ku no por ta presente na e okashon ei nan lo mira e pasobra den media, nan lo mira i skucha loke nan ku a bin dilanti di bo persona. Pasobra nunka un hende mes no ta kana konta kuantu kos el a hasi. Pasobra ta otro hende ta nota ayer anochi ora bo a bisa ku mira kuantu kos e na sa di bo. Anto bo mes ta verwagt ku hende sa tantu kos asina di bo. Pero ta hopi kontakto mester tin pa bo yega na informashon asina. Ta p'esei den bida semper ami ta bisa, ora hende ta kere ku bo tin sekreto, e palabra ta un palabra masha kens. Nos ñu no tin sekreto, e kos di mas privá ku bo ta kere, tin un hende lanta punta den kleshi, la wak aibou kaba. La wak kiko ta tin aibou, anto bo no sa pasobra bo ta kere ku no hende a mira e kos ei. Pero ta asina nos bida ta. Anto esun dje ayer ei. Ta ta un secreto dushi pa bo persona, pa motibu cu mira cuando informacion a bin dilanti, anto pueblo, mundo completo lo haña sa di e persona aki ken bo ta, cuanto cos bo a haci, tanto riba tereno social, cultural y di tur educativo y tur e lokenan cu a bin dilanti ayer anochi. Sigur, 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 sigur. Con bo a sinti bo? Well, la. Pa tuma nona malu. Francamente bisa ku mi ta sinti mi ferfelu, laf! Pasobra wak ba na kas anto nan ta bisa bo ban pa bai hasi sierto kos anto bo a yega haña bo den sorpresa asina aki no. Ya, bo ta, bo ta, despues conforme con e programa ta sigui, bo ta climatisa. Eh, bo ta climatisa, bo ta brua bo mes den hendenan cu tin nan. Pasobra, wanneer den un koning pa bay, bo sa kico bo tin bay, bo no ta prepara pa bo papia nada. Ma ta esey ta e bon. E koe a mes koco pa para na un punto di, punto di waf, nan sa, nan busca desculpa, nan si. Pusha nan a pusha bo. Awo meimei di e punta ei p'e awa bo ta mira komi ta kuminsá lama. Dus e kos ta. Pero ok, despues ku bo a klimatisá manera ku a bisa wor ei, bo ta kustumbrá den ambiente ku bo ta, bo a laga lòs poko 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 poko, masha kuidadoso pa bo sa ta ke bo a papia, bo papia ku e kens, etcetera. Pero el a bai bon si despues mi a sinti masha honrá. Mi ta yama un biaha mas via e programa aki danki na tur esunnan ku a sinta meditá mi ta ta ken nos por haña pa no pone den no gara e ai. Mi ta pensa mi a bisa nan ayer nochi unda boso a tantu informashon asina aki di mi. E bo a sinta na kas trankil, inosente, paden bo ke sali fe kas mes. Foral e ku e covid nan keda hopi tempu na kas sin sali, ke minti bijvoorbeeld. Bo ta sinta luga ena trae kos, trae bo lomba ei, prepara. Bo bisa tene ki tal ora tal kamin bo a wete gai tira e mata pa mi. I ta asina e nan mata Bin Laden. Mi a bisa e anochi. Pa leu ku ta skondí. Pa leu ku nan ta skondí. E merikanonan a buska bon ta unda e ta pa nan hasi. Aki nan tambe ta mesun kos. Den e kaso aki un ta tira nan ta ke tira pero a pa duna un homenahe un kos ku bo personalmente un ta verwacht. Ma asina tantu kos. Ora bo kaba hasi No kos. para ketu na tur kaba. No, absolutamente. Tin caso bo ta lubida me cu cierto con a pasa. Exactamente, exactamente. Si, Y tin nos, cierto. dal bay. Si, tin cosnan cu bo a sinta. Folks e manera ami den e cas aki tur su mami tin folks kico mi te toca na misa. So na misa ora i toca ta facilmente paso e foyetonan cu tin ta indica bo. Kua kantika bo tin ku pone? Un ta asina asina bai esa kantika pone no, pero esaki na bai komensé despues tempu. Bo ta focus, mira ta kiu kiko bo tin ku kanta, prepara e kosnan bon, ayina bo tin leidraad, bo tin leidraad awena ta kiu te asina. I tin biaha ta kita mi ku bo tin ku duna les. Ami ya diferente bia hopi entidat a pidi mi pa mi duna les i ami ora ku mi kuminsá bisa ku mi di duna les mi ta bai gewoon mi lesnan mester ser drecha riba papel nechi nechi mester drecha riba papel pa duna tur e nan papelnan pa nan sa ta kiu kiu ta pasobra un duna mi e les sin papel no ta sirbi bo mester un peda papel bo dilanti òf un kos ku bo por skibi etcetera. Ok esei ta dje anochi. Nos tur sintá na mesa huntu ku bo ku ta sa di e e kos, nos ta blòs, focus riba bo kara bo wak kon bo ta reakshoná. Segun ku hendenan ta papia, finalmente ami ta blòs ta wak a bisa kon bo ta bai reakshoná ora bo realisá ku nos aki tur a A traha un trampa pa bo pasobra nos a nos a trese bo un kaminda ku un mentira pa warda wak numa ki ora e kos ku bo mester hasi ku bo a bin p'e ki ora e kos ta kuminsá lugá ta un otro kos. Si Chum. Bo sa fer wak bo ta wak su kara bo wak ki ora bo tin lanta kore bai. Ah bo di yo laga ma kin lanta bai dje laga nos sinta na mesa aki. Pero pero kin ya Franklin kin aki Skeptown ta un hende hopi movibel. Aunke ku ta bisa bo ku e ta será den kas, e ta sera su kubo den kas, e ta sali pa nan kaminda, pero tempu ku e tabata den enseñansa mi konosé un poko djaleu, pasobra mi tabata na Boneiru, pero nos a topa si riba trainingnan ku sa bin Kòrsou serka nos, ta hendenan dediká, un hende hopi dediká, mi ta kere si awe nos ta bai papia un poko riba su parti musikal, no, kaminda. Su desaroyo di musico. Mi ke bai bisa puntr'e ta yui ken e ta ni laga ta cos ahí pasobra ta rond Boneiru sa mi ta kere no Boneiru sa awendia rond mundo lo sa tambe ta yui ken ta y mi na manera ta bisa un un ya pa paña sa pari pampuna na moda di bisa y mi conoce su tata hopi bon tambe. Riba su parti musico, su parti musical, nos bisa. Ki con esei a cuminsa cerca bo aki? Well, bo sa no, bo ta lanta fe chikitu, anto na cas bo grandi, bo papa, bo tata ta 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 envolvi hopi den musica, e tempo ta ta su kitara no. Anto e ta kue su su kitara, e ta steme. Mi ta sinta, mi ta skucha, ta skucha. Anto, asina poko poko e smak di musika a drenta den bo. Ki edat bo ta tin e tempu? Oh, bo ta koi sinku, seis aña, ta ta mucha Ya chikito bo ta tin esaki. tino kaba. Si, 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 ta kore kabe grandi esaki. Anto su ruman ke si papa Gladys ku ta sa ruman Genchi nan kisa bin nan forma un trio i nan tin bia te hasi e yega te hasi un kuarteto nan ta sinta i nan ami sa gusta un bòl masha dushi ora bo te nan a kuminsá stèm e kitara ata e stèmmentu di kitara ei no. Ku for di e tempunan ei, e intervalnan, ya mi a papia algu awor ku no a laña pa hasié mas fásil. E zonido dje tono dje kitaranan, dje kuerdanan ei, ta a keda den mi kabes. El a keda den mi kabes. Te despues ku mi a bira grandi, mi a bisa ku mi a studia e kosnan, mi a bisa, bèrdat, mira un kue kos aki, ta asina ke yama, ta asina ke ta. For di tempu ya, bèrdat e ta asina. Anto, tin masha kos. Ami ta bai traha mi kos di e mi kue tokanan pafó ne, yena bòter ku awa. Ken a bisa mi ku un bòter yená ku awa, mas awa bo yena dje, mas abou e volume a bira. Ménos awa, mas haltu e volume ta bira. Anto, e altura di tono anto, no volume, e altura di tono. Pasobra si bo bai dale pa bo haña volume, bo a kibra e bòternan. Anto, mi a. Despues dia mi a haña sa ku e konei nan ta kai bou di e parti di kristalofoon. Despues e dia ku mi ta tai na ku mi por sa. Anto mi sa bai laba tayo te ainda na grandi aki ku mi laba tayo mi a para toka. Si mi a kohe e kelkinan grandi aki kasualmente den kushina tin kelki grandi na para pona nunka mi sa mira nan ku biña. Sí, anto ora bo dede haña e mane un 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 sistema neki anto bo frega riba dje e meskos ku viool. Mira aki mi ta stem nan ben para toka di mi trankil neki pasobra bo sa ta kiko bo ke toka i bo ba bai gewoon manera ta. He, ku bo dal un C E G C E G D F A enzovoort. Anke mi ku mi bisa palabra nei mi ke purba hasta nei mesa ku e pasobra bo a papia sierto sierto idioma di musika hopi hende ta komprende. Pero en todo kaso mi a lanta asina ei den e famia musikal despues a yama pai afo estudio etcetera etcetera pero ora ku mi a bira grandi ku mi a hopi mas tino ku mi a envolvi mi mes Verdiep mi mes mestando den den muziek anto mi bai analisa ta kiko ta kiko anto mi a kohe kosnan i pluma nan fe fe otro mira ta kiko muziek ta ta anto mi a kere ku e tempo ya ku mi a kuminsa toka ku mi ta sa mi ta sa muziek pero despues mi a sa ku mi ta sa net net nada. Kin prome ku bo sigui no ora bo ta mucha ei dilanti pai ku ku genchi kesnan ku ta toka. Ta kon painan ta stem e kitar in ta tin tuner ku ku No, kon no, ta no, stem? esa esai ta bai riba oido. Den no men den nan oi ai den e e. Si, riba oido pai ta stem tur kuné esa esa de ke esa e ene ene tabata tin un manera na bisa un Absoluut gehoor. Stem fort den nan orea. Sí, un absoluut gehoor ku nan sa precies ta kon haltu e A mester ta, kon haltu e E mester ta, kon haltu e D mester ta. Tabata masha bon. Ba nase ku ne dòme, yo. Sí, sí. Pero, pero, pero importante ta ta si ku Ku tur mester ta mesun den mesun tono ei di stem. Pasobra ora bo tin dos kitara òf tres kitara nan lo bisa ku bo tin stem A, A 440 hertz. Esun leba bon, anto esun dje otronan ku bo dal nan, anto e vri bai wan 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 wan, anto esei e nan no ta na frekuensia. Ta ba sigui stem te ora e wan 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 e ora e na na frekuensia. Esei ta ora bo a stem kualke instrument musikal mester tin e tono básiko ku ta bon na frekuensia anto riba dje bo a stem tur e otronan. Stem e piano ta e mesun kos. Pero ya awendia ke nos tin e aparatonan ku bo ta midi frekuensia e ta mostra bo presis ta na unda bo ta. Sí, pero ta ta esei mesmo paso awendia nos tur ku ta mishi ku un tiki muzik, nos tur tin e e e tuner ei pa bo tune bo instrument. Pero e tempo ya kendenan aki, bon, komo mucha mi ta kòrda nos a mira Frater Gustaaf para mei mei misa ku un stemvork dale den na orea snik promé ku kuminsá kanta. Awor, ora ku bo ta usa un stemvork, Si bo dal e stemvork, e stemvork ta saka pa bo kuater kuater sero hertz, kuater sinku kuarenta ku ta A un ingestreep, nan e mester A ingestreep. Anto si bo e tin A ingestreep bo mester kore bai ariba bai buska C, anto fe C einan bo ta bisa esaki ta mi tono basiko ku mi ta bai C, D, E, F, G, A, B enzovoort enzovoort. Bo mester sa bon tambe, pasobra si bo si bo a bati e stemvork bo a pone na orea sigur sigur bo a tende A 44. Bo a tende? Ah, pero kon e F lo zona? Kon e C lo zona? Bo mester kore bai busk'é. Anto ora bo ta bisa, oke, shownan, akinan nos ta nos ta bai kanta. Ora di kantamentu nos no ta papia di C, D, E, F, G, enzo, enzo. Nos ta papia ku do, re, mi, pasobra esainan ta relativo. Ta nòmbernan pa sòlfia. Nan no ta nòmbernan pa ora di toka. Ora bo toka bo instrument, nos ta papia tononan absoluto, C, D, E, F, G, A, B, C. Anto e tin de sis, dis, fis, gis ku ais. Nan ta, bo por kambia nan enharmonico ku des, es, ges, as ku bes. Vamos, Kim, bo sa, ta ahí na mi tata brua mi, bo sa. Pasobra ora ku la bai ku mi den e mall ku kruis ku kon ahí, mo pèrdè. Ta p'esei mi mi stòp di siña toka kitara ora mi tata ta pusha mi komo mucha ku mi mester siña toka kitara. Mi ta kapta e e kos aki. Pero pero un tin mester di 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 spanta pasobra nos tin un stèm ku nos a haña for di Todopoderoso ku e instrument ku nos tin paden aki ho po po pa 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 pa. Nos tin e aina ku ki tono bo duna bebisashonnan, esaki ta e tono fun, esaki ta e tono di salida. Ban kanta awor, pasobra mi dal e pam, pam, tur e parti pam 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 ra ra ra, pam, pam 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 pam, pam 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 pam. Esaki ta e eskala diatóniko, eskala diatóniko. Ku den nos sistema di di hasi músika ku nos ta bisa na hulandes Westerse systeem, nos tin diesdos punto di salida. Bo por sa, bo por kuminsá ku un kare di tono fe C, bo por kuminsá di D, bo por kuminsá di E, bo por kuminsá E. Anyhow, 12 e ta, ora bo haña bo partitura, e haña partitura, ta kiko ta un partitura? Partitura ta un karta ku a kende konta bo kiko kiko bo tin toka òf kanta. Anto parti dilanti ya den armadura bo tin ku mira kuantu sostenido tin, kuantu mòl tin. E ta tur e esakinan ta ta palabranan ku ya ta kiko armadura, ta kiko sostenido, ta kiko e e. E por spanta hende si, pasobra e nòmbernan Ta p'esei. No yei tende nan nunka, nan ta nan ta pone bo tembla, no? Pasa bai wc mesora. Si. Pero manera nos a haña ya e ta e ta e ta e por bo por evita esaki ku bo ta drenta e parti teoria hopi rapido den dje pa bo por splika. Pero e kos ta ku Bas tende bo tata ku e nan toka. Awel, si, si, si. Bo a kuminsá toka riba kèlki ku kon ei den kushina ku kiko. Kon bo a yega na e promé instrumènt bo a mishi kuné? Bo, bo, bo tata, kasi sigur e tempu ei bo tata ta permití bo mishi ku su kitara ku ta. No, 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 mi ta kòrda ku, no, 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 mi ta kòrda ku el a kumpra un un kuarta di plèstik. Bo barata, ne? Anto, einan mi a kuminsá. Siña anto el a steme pa mi, steme so duna mi. Anto despues tempu, despues estudio, bo ta haña sa e kuernan ei ta nan ta stem A D A D fis B B A D fis B. Anto mi ta kòrda ku e tabata stem e kuarta ei anto tin tin momento ku ne stem E A, pero un oktaf mas haltu. A haltu ku no bisa neki ku un A twee, A twee ta kiko? A twee ta, mi mester bai para splika awor si no ta keda kla. A twee, D, een, fis een, anto e B e bolbe B twee. Anto a bisa, bon, e koki e stem bunito berde, anto e toka bon. Anto despues mi a sa ku e stem ku ne kompai Dios deskanse ku ta stem mi nana, e ta e stem, e ta stem ku ne meskos ku ukulele. Ukulele di Hawaii. Mi di e e teo aki tabata sai ku bon ami ta sa ki ta ukulele. Despues di mi di mi desaroyonan mi sa e e mira e kos aki hom e gai ta stem e kos asina ei. Si mi sa ku ta ukulele. Pasobra nan sa ukulele ta un instrumento meskos ku un kuarta pero e ta bini di Hawaii pero tabata. Portuguesnan, Felicianonan aki, si, nan a muda na gran kantidat un tempu bai biba na Hawaii. Pasobra Portuguesnan ta tin algu asina ku nan ta yama machete. Machete, si. No Anto nan a machete. bai, ablief? No machete di. No, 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 no machete di kabes. E e kuarte ta yama machete. Machete, si. Si. Aha, mucho obrigado, a su órdenes. Bien seja bienvido. Anto nan a bai ku den machete ei na na Hawaii. Anto na Hawaii nan a nan a mira e kos, ah laga nos bai traha ku hende. Anto esun ku Hawaii a traha ku kas meskos ku ne, sa hende yama ukulele. Awoki tin masha hopi ukulele awoki. Diferente grandura tambe tin. Exactamente, exactamente. Pasobra kada luga ku ke bai traha un instrument, anke ku ne ta mesun kos ku ne instrument Ku tin kaba, nan ta dun'é nan nòmber di nan kultura. Asina ku biniendo bèk ku mi a sinta skucha hopi na a kas. Mi a yena mi kabes ku hopi tononan ku mi ta sa mes ta kiko nan ta. Mi a keda kòrda nan i despues Mi a utilisá nan. Anto mi a haña sa tambe ku mi tabata tin manera nan ta bisa absoluut gehoor. Pasobra bo a haña dos soorte di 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 cosa. Absoluut gehoor anto ku relatief gehoor. Relatief gehoor ke meni ku ora ku bo a tende un kuanto e e zona falso, bo a bisa hey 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 tin un tin un ko falso. Pero absoluut Ora bo a kohe bo instrument, pone zuiver na e A na Of no bisa mi ta pone koki den C, así bo ta pone den C. Of ora bo tene un tono zona, bo sa, ah, esei ta E. Bai wak riba un piano of riba un orgel, riba kualke instrumento. Tesei nan ta bisa e persona tin un bon oido. Si, e tin un bon oido. Si, si, e bon, e bon oido. Dos oido bo tin, mi por bisa eto. Absoluut. Anto ku relatief. Ami ke sa ta tur dor di mi nan ta malo. Absoluut ku relatief tur dor, pasobra mi mi no tin bon oido. I Papa Dios no a bendiciona mi ku un stemband bon. Ta p'esei mi mi tin e problema ku ora bo mester hasi e loke ku bo ke hasi einan. Mi tin problema pasobra bo no ta skucha bon, bo skucha bon mi ta kòrda ta tin hende ku a yega traha ku mi manera un biaha ora nos mester a graba Hershel Rosario e ta bisa mi un kos tres kuater biaha pa mi ripitié pero kada ku mi ripitié e ta e ta bolbe manda mi hasié finalmente mi a kansa mi di no bo sa ki ami no ta tende diferensia den loke ku abo ta bisa ku esun ku ami ta bisa pero Ta pasobra mi ta kapte. Anto e e sistema, no lubida ki bo chon ta bai puntra wori. Anto e sistema di tende nan ta hopi importante ora ku bo ke bai siña toka un instrumento òf ora ku bo bin kanta den un kor. Si, dal bai. Ora ku no bin kanta den un kor, anto ora ei bo ta tene un audishon, no? Anto anto bo ta bisa ene òf enenan. Bo ta toca algo. Pam, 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 pam. Así ta mesun cos. Despensa aki. Tin oyente. Oyente, bon dia. Bo ta den aire. Mauro bon dia, amigonan y meester, ya como mi? Hey. Epa, hombre, ke tal, ke tal? Hola, ta trempan. Mauro bon dia, bon weekend. Sí, igual, igual. Radio escucha na ta interrumpí. Les musical un rate. Mi tene meester papia wori di toca boter. Den playa pabou nos a tin un homber, mi sa ki homber lo na bida ainda wak di Venezuela nai. E ta yuda un hengelaar. Nos a yam'é Yuchi. El a bira Yuchi toca boter. Anto Yuchi a biba semper den e cas caminda ora ki tin un negoshi ei. Banda di cas di nos mama, caminda nos mama su cas ta ei. Anto, ki ora Yuchi bin for Venezuela, nos a tene bòternan ta zona. E ta yena su bòternan ku awa sin ta toka bòter. E ta toka bòter henter dia. Ki ora ke bin for Venezuela, e Yuchi ta aki, nosotros nos a tene bòternan zona. Ta toka bòter, mi koba ta tene òrgel sua. Korekto. Pero maestro papia worde di ukelele, ku kuarta. Tin un tin un mesun instrument portugues di Brasil ku ta cavaquinho. O cavaquinho ta un instrumento sona masha masha bunito. E ta mesun kuarta. Cavaquinto. Cavaquinho, si. Cavaquinto. Si. Osea un un kuarta. ku nan ta toka hopi zamba ku nan yune. Si, korekto. Na na Cabo Verde nan ta usa hopi. Mi tin un amigu di di Cabo Verde ta toka masha bunita mes. E tambe ta un instrument nan. Pa pa nos ta straño pasobra nos no mira nan, no? Pero ami si konosé un cavaquinho, pasobra mi amigu ta toka cavaquinho. Anto den den e buki di Santa Maria ku ultimo ei un nan a skibi hopi buki over di Santa Maria, anto nan ta papia uitgebreid over di cavaquinho. Korekto. Ta algu un instrumento masha bunito mes. Pero e programa ta tremendo, mi ke ora bo ta mas, pero semper nos ta tin nos yuchi tokadó di bòter. Ok. E tokamento di bòter bai, Johnny ta toka bòter mas. Wèl, e kos ei no, si bo haña un kantidat di hende ku ke siña toka, anto bo ta traha un orkesta dje ko'i. Toka mi bòter. Anto bo ta siña nan toka riba papel, anto bo no ta komprondé ta ke bo no ta Kere ta kiko li bo lo tene ora ora ku e toka. Ok, bon. Pasa Si e feliz bai dia. ore. Bon Ok, weekend. Captain, masha Bon. danki pa e Bon. yamada. Tremendo programa. Pasa un bon weekend. Cuidamento. Bon, igualmente. Danki, si. Oi. Aha. Oi. Danki Captain Captain John. John. Awo ki hende nan ta wari bo toki bota te kon ku tin den bota nan ta bebe ka bo ta fo. Feliciano abo ta di akuerdo ku e cavaquinho ei ta di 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 Brasil? Si, si, si. No, di Portugal. Ata? Cavaquinho. Ha? Na Brasil. Y machete. Si. Esei na machete, si. E cavaquinho tin tin na na Brasil. Paso pasobra tin hopi lugar a mira instrument manera cuarta y nan tambe bai trahe na nan sistema pero al fin y al cabo e tin e mesun funcion. Puerto Rico tambe tin e. Naturalmente e Puerto Rico su su cuarta e ta un tiki segi mas grandi anto su forma algo manera manera un viola anto ta for di Puerto Rico el a baha bin Venezuela. Sí, no? Sí. Anto di Venezuela el a bin akinan. Pero kon el a yega Puerto Rico foi Spaña. Ai. El a baha foi Europa. Pasobra mayoria parti tur instrument musical ta ser traha na na paisnan árabe. Anto fe djai nan stroom bai Europa. Anto fe fe Europa nan a plama bin Americana aki bai toke. Sí. Sí. Kon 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 nos ke splika e orentó ku nan ta bisa tutu ku a kuinsa na Afrika? Ato Feliciano ku su kamakin ei. Sí. Pero mand'é riba. Mand'é pa nos hombre, ya pero no mire. Sí. Sí, kon splikashon ei ta? Eh, mi amigo, Afrika, mi hendenan, mi antepasadonan, si bo ta papia over di perkushon, hè, papia bai na Afrika. Afrika en tin de tantu instrumento di kuerda i nana, mane chinesnan, masha kan kandidat, i nos aki aki banda. Afrika ta mas tantu kois bati, dus perkushon. Nan tin hopi silo, silofonenan. Silofon ke men di zonido di palu. Silofon tin hopi hende kere ku ta E kos grandi para ku yen tenga tenga no esa e silo marimba. Pasobra un simpel klave tambe ta un silofon. Si, pasobra e teknologia ta, e ponensia ta kon e kon e zonido ta ser establesé. E zonido ta ser establesé dor di dal. Anto asina ku e ta di dal e ta kai den perkushon. Anto e ku e kuerpo ku ta duna zonido Kisa e material e ta? E por ta di palu, e por ta di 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 Metal. di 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 gran kantidat. Si e di palu e ta xylofoon, e ta un xylofoon zonder meer. Anto e ta di metal e ta un e ta un metalofoon. Eh, si bo ta haña un bara di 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 PVC, eh, esei ta hidrofoon. Eh, ke kon ei piedra, bo ta rejeta litofoon. Ah, muziek i piedra no. Si, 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 si. Kon por laga. Oh, nos tin me pone muziek i piedra na Hofi Cultural Lumbiano. Si, tin piedra no. Esta bon, mire. Ok, si, si, correcto. Chikiritito, si. Aha. Si, um, ami sa baha antes saya, awor ke mi ta ami kabe pa baha den kueba, pero un ta Un ta manda mi a manda yu eigenlijk bo ni magia si e. E stalactitenan kaba de stalactiten. E stalactiten antes esun ka bia bo stalagmit esun ka ka topa kuné. Esun esun ka bai na stalactite stalactite tete tete tete. Si bo si si bo da riba kuné komprondé nan tin nan tin sonido masha bunita pero tene kuidou sonido den grot ta sumamente peligroso. Kosnan por los. Yo la ni wende mesi. No no no, ta ta wey me ta bisa no. No, yo laga nan bai. Esunnan ku tin idea di bai pa hasi, nan mester keda pegá den porta ei. Nan ta yega aya den. Pero, pero, ke ta bai mi ta, mi ta, mi ta, mi ta keda pretendé ku bo, ku bo por dominá diferente instrument. Ta kua di e instrumentnan ei bo ta dominá? Awor aki, orgel, piano. Kua, kiko ta esunnan Ku bo por mishi kuné la no bisa. Steel band instrument. Tur eseinan tin. Si, mi pai mi a toka un tiki kuarta, toka un tiki kitara, toka un tiki bas. Ku pone mi traha un drum set mi keda ram ram ne. Mandolin tambe manera bo Si si un tiki mandolin bo sa pasobra mi a kuminsá toka viool un bia na Transworld Radio anto viool ku bandolin ta e stem mesun kos G D A E otro palabra G D A E. E ta mesun kos. Pero semper no ya kitara mi a kuminsá pero mi ta gusta pasobra el a primi primi deno a primi deno. Mi a toka tambe e otro instrumento ku nan yama ziter. Ta un instrumento masha masha bunito. Instrumentonan ansiano ansianonan instrumentonan bieu fe tantu aña promé ku Kristu. Si tin instrumento masha masha bieu tin instrumento Ku nan ta i ta hina, pero nan origen ta koe 2000 aña prome ku Kristu. Sí, kitaranan luid ku koning David tabata toka antes, e tabata instrumentnan masha bieu. E gai ta hopi fama riba su tokamentu di e instrumentonan, pero tabata Instrumentonan di kuerde, Sí, instrumentonan di kuerde. Tur instrumento di kuerde. Nos ta yama nan tur, nan tin nan nomber bunita, gordofonen. Gordofonen. O si, ora bo tene gordofon, ta instrument di kuerde. Oh, Si. Si. Oh, ta kon pai bo tata ei ta tin un vingersnelheid asin? Ta kiko ta sucede di train ku e dede nei ta por a hasi tantu kos asina? Mi ta kere pai aki hasi ku asina tantu, no? Ora ku bo hasi ku asina tantu, bo dedenan ta. Nan nan ta biba ayina, nan sa precies precies ta unda unda e kos ta bai. Ta meskos ora bo ta ku un piano, bo ta ku un orgel ku nene aki, bo dega na bula bai niki, bo ta kustumbrá so bo sa na unda e tekla ku ta respondé e tono ei ta. Ma esei no tin espasio, ma ma riba un mandolin un un tin espasio Ah, kada instrument tin na maña, kada instrument tin na maña, kada tokadó di kada instrument Ta kustumbrá riba su instrument. Si bo tin e ambishon, e ambishon, ku bo tin e smak pa pa siñ'é, anke ku difikultat ke ta, e no ta difísil, e no ta difísil pa bo pasobra bo ke tok'é. Pero ta un kos ku bo mester train bo mes p'e tambe esei ta? Huntu ku huntu ku tur e sabiduria bo mester tin teoria den e den e parti, pero bo mester tin e. E práktika. Kon ami ta kon tin ku yama e koe? Bo tin ku Vaardigheid. Si, kon bo E tin ku abilidat. hasié, hasié. Memorisá. Memorisá, e palabra, e palabra mi kere. Bo tin ku memorisá segun mi riba tur instrument ku bo ta. Esa, esei ta bin huntu, huntu ku e e zonido di e relatief anto ku absoluut gehoor. Si. Esei a tur kos. Paso si bo ta bisa, mi ta sinta aki nan, mi ke dal e e tono aki. No, te sai mi ke da tun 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 tun. Ah, teke, teke, teke. Eh, con e kos. Ta bisa, ban toke aki den, ban toke. No, aki den, ki yama aki den? Si, si. Ki bring aki den? No! E pasada aki, bira aki den. No, bunita ta ora ku bo studia e e e muzik, bo ta bisa aki, aha, nos ta toka den C, anto nos tin bula bai den F. Esei ke nos tin ku bai moduleer, anto nos ta dal C zeven en ta e ta un zogenaamde anticipatieakkoord. Bo ta Kiko ta bin, kiko ta na kaminda. Exactamente, exactamente. Ok, ki nos tin un oyente. Oyente, felis dia. Bo ta den aire. Ah, buen dia Dorene den studio ei. Ya. Felis djasabra. Si, pa bo tambe. Aha. Mi ta kòrda Tempu ku pai ta na bida, nan tabata toka tur siman na hotel. Anto nunka e no ta tren ku e bandolin na kas, ta e kitara e tin e ta lòs su dedenan tur dia. Promé ku e bai toka e dia ku nan tin ku toka na hotel ei. E kitara e ta kue pasa tur su wasnan, wasnan grandi, no no kualke was tampoko, wasnan un pato pa di akorde. E ta tren, nunka e no ta tren ku e bandolin na kas. Semper e kitara. Ok. Correcto, si, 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 si. Pa su dedenan, no? Pero kitara su, su, su toets. Paso e garganta e na me toets. Sí. Sí, ku su toets, ku su ku su toetsenbord. Mucho mas grande ku un ku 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 un mandolin. Ma ne e shon ka bin serka nos pa tur djarason. Ku su banduria. Sí, ku ku su banduria. Chikitu, kòrtiku. Pero Tin hopi, tin mas lugar cu tin banduria. Mane, mane na Peru na aki nan tin charango. Ve con e sona bunita. Wow. Pero un banduria tambe, a mi ta bisa ta manda un bandolin mas grandi. Si, no, pero en todo caso atrobe tur ta cay bao di bao di gordofoon. André. Tur ta André, e amigo di di Hofi Cultural cu tin su banduria. Ah, ta André e yama, si. Awor, John, mi ta kere ta bon pa nos bay toch Dirishon e hòfi, pasobra e oloshi ta kore duru. Sí, tambe e wak. Ku kin ta dunando lès na hòfi kultural, na algun persona. Mi tin mag di bisa ku Chon ta un alumno? Sí. E no ofensa, no? No, si mi konta kon a drenta einan, masha kòrtiku, pa nos oyente televidentenan sa ku ami a mi tabata masha, kon ta bisa? Namorá riba sinfonia. Ora ma un bia na 83, aña 83 nos a bai Santo Domingo vakansi, mi mi yu mayor ta tin tres aña. Anto nos a bai ku mi suegro, so e ta di Jaya, di famianan ingles pero el a nase ayanan, anto e ta kere a bai un bia pues. Ora nos a bai nos a mira na un hotel nan ta oh sinfonia ta bati un merengue ku kos mi a para skucha oh mi di mi mester por siña toka e kos ei mi a disidí kumpra un mi a kumpra un ya e tempu a sali mi doshent dòler mi ta kere ku e tata mi a kumpra e bai Kòrsou kuné. Ya Kòrsou ku mi kier sa ku mi por hasi masha kos mi ta habri sera e sonido ta habri sera mi ke den saki plastic ward'é den kashi mi a ward'é bon den kashi si pasobra mi di mi ke pa nada pas'é no anto segun mi ta habié ora mi tin chance mi ta pone habié sera saka sonido masha bunita pero pero melodia nada ora mi a Boneiru mi a warda e kos 30 aña. Ora mi a Bonaire ki mi di no, awo ki si mester ta tempo p'e no. Anto ori mi a bin tende ku na Hofi Kultural señor Franklin Schepton ta duna les di sinfonia. Mi di hepa, net ko, net bon, pasobra tur hende ku mi konosé bon, anto el mester tin pasenshi ku mi. Mi a yega enan, Kuminsá sa ki e un kua kònòpi mi tin ku primi, ki ki tono e ta duna, ki akort e ta, ki Hala for ta kiko, hala for si, hala for ta tal, anto e skibí ke ta tambe tabata komprendibel. Mi a yega kas un kontento no, mi a kuminsá train te ku mi a kuminsá saka e sonido, e melodia di nos himno di Boneiru. Pai anto mi ta broma tur ora ku mi yega nan mi ta broma un pida asina ei mi por saka algun tono pero no manera ku mi por kore un parando ku e sinfonia ainda pero pero mi ta saka algun melodia fe dje. Hopi bia den e paranda e basia. Ai, den e paranda e basia. Si. Un kos ma Anto bo sa, no lo bida aki no bisa, bo sa ki ora e ta zona bon? Ora ba den parandi, bo dal un dote kalè. Ai tata. Mama na smaak ori, no? Pero, pero nos tin oyente na línea? Sí. Oyente, bon dia. Eh, Mauro, bon dia, un llama así. También me otro eh, minister. Eh, eh. Vete un compadre hoy ta papia con el maestro, no? Julián Coco. A bisa semper, ta nos amigo, no? Awor nan tur dos ta den na mundo di berde. Nan lo ta toca guitarra cu bandolin sin fin den cielo ya. Julian Coco semper bisa mi, Crana, mi no por comprende con skerp tong por toca mandolin, toca guitarra. Exactamente. Ta dos instrument completamente fe otro. Ta con Teo skerp tong defunto paz descanse, maestro Teo ta toca mandolin, toca guitarra. Pa Julian Coco e cosa semper keda un misterio. Ata ora mi tende broer bisa ei cu maestro no ta train mandolin na cas, ta riba e kitara e train loke ke tin uma toca riba e mandolin anochi na Hotel Bonaire. Eh, meester, boso nan lanta den cas cu un gran homber. Pabien y paso feliz porque mi ta yama mas. Danki, danki, danki. Danki pa e programa. Pero, danki Captain John, stand by paso un bia nos tin invitao boso. Bo kitara tambe, bo tin ku bin kuné pasobra. Bo tin ku bin duna un serenata aki den un de biaha aki. Sigur, Awo, sigur. mi no laga boso papia bai pasobra oloshi ta kore. Mi kier sa ku alumno ku meester mester por toka un kos huntu den studio awe mainta aki. Si, si, sigur no nos ta, Si, si. Si, nos ta da. pero, pero e. Nos tin ku bai pa e tokamentu, esei ku no ta bai bai. Si, si, si. Pero ta bon piensa so. Pasobra no hopi piensa mi sa. Pero e intenshon djawe eigenlijk tambe ta ku nos kier a Duna atenshon na e parti di sinfonia, kaminda ku mi a ripará ku sinfonia a baha bai hopi abou na Boneiru. Hopi hende no ta toka sinfonia mas, manera mi a komprendé ántes, mi mes a lanta tende, pero nos ker a hasi un tiki propaganda p'esei ku pa lanta interes. Pa yega serka kin na Hòfi Kultural pa nos wak, no Hòfi Kultural so, pasobra Emma tambe tin su su parti kaminda ta duna lès. Sigur, sigur. Tin a duna lès hopi aña einan tambe, ku nos ke pone eseinan tambe den lus di dia pa hala e atenshon pa pa e instrumento no bai pèrdí. No, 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 e tin mas ke bai bai pèrdí. Bèrdat, awe mainta nos ta kena, nos ta bisa Hòfi Kultural, pero Emma Emma tin mas di binti aña kaba ku su stichting. Na Rincon. Sí, ku ne ta promové pa tantu hende grandi komo hubentut yega serka pa siña i kanta, siña toka, etcetera. Hasiendo tuturutu ei? Sí, sigur sigur. Mas ke rato mi hendenan aki nan mester tin e number di telefon Emma pa yam'é pasobra e no por keda atras absolutamente. Si nos ta menshoná e numero nos e shete ocho seis, seis kuater binti. Korekto. Si si si. Esunnan ku e hendenan ku tin interes òf ku tin ke purba. Pasobra ami a duna lès un biaha pa hendenan grandi na Rincon seis aña largu. Masha dushi tur ya sa mi ainda. Di nuebor Pa diesdos ora. Pero riba cua instrumento esey ta? No, no, esaki ta muziektheorie. Ah, ok. Anto, den muziektheorie ku bo por buske, ku bo hasi kos bo no por hasi sin un keyboard chikito bo dilanti. Pasobra aina bo ta mira Loke bo ta hasi. kaminda e e e e teklanan ta, ki tono nan ta representá. Un kitara bo no ta wete, un viool bo no ta mira, un mandolin bo no ta mira, orgel, klavesembel, harmonium. Un keyboard, anto laat bisa neki, un keyboard, un toetsenbord, laat bisa hulandes, ta e instrumento kaminda ku bo ta mira na una e C uno ta, C dos, C tres, kuater, C grandi, C, C grandi, un streepje, C grandi, dos, paso kada un e kone tin nan nomber, no? Si, si, si. So paso si bo bisa mi, dal bo C, ai bo mustrao. Kua C bo ke? Kua C één gestreept, twee gestreept, drie gestreept, vier gestreept? Of C klein, of klein C, of groot C? Kua kua bo ke? Anto, ki ora bo ta haña esei? Ora ku bo ta bini e lugarnan aki, ku bo ta haña bo lèsnan, anto bo ta bisa, e, mi kere mi ta sa. Ma pero, pero mi ke, mi ke animá e hendenan tòg pa bini, pasobra ami, ami tabata tin e entusiasmo dor ku mi ta ke Saca saca un melodia riba mi sinfonia. Ta danki pa djo pa Hòfi Kultural bo toka bunita oke chon. Si, pero awor aki mi ke anima hendenan pa bini hala seka, hala seka bin anto e kos ta bai masha fácil, bo ta kuminsá siña bo kosa bo bo hasi. Hòfi Kultural tin un number masha largu mes di Hulanda pero e e por us'é komo e ta usando pa app no. Si, pero mi tin e tin su number tambe na Bonaire ku por ku yama na Hòfi Kultural. Ta na Antrioli na Kaya Skandelchi segun mi. Si. Bo ta drenta di Kaya Bers na bai lo ta drenta Skandelchi bo le sali e banda. Si, tin bòchi pone indiká Si, unda si, bo si, ta. di Antriol pa bou, bo ta mira palapa na ei, einan nos ta. Anto Mineke ta e persona ku bo bisa ku ta hasi e kontaktonan, anto e tin un number largu aki, ta number Hulanda ta plus 31 629 503 464. Plus 31 629 503 464 Ta un persona ku ta promové e asuntu di e hòfi kultural pa binimentu di di tur sort di hende ku ta interesá den den muzik. No únikamente den muzik, realmente di obra i man, pasobra tin hendenan ku riba djabièrnè nan ta sinta traha nan tur sort di kos ku hende por traha pasobra hende su man ku su mente. E por hasi masha masha hopi kos. Ja, korekto. Anto Hòfi Kultural ta ta duna e oportunidat aki pa nos tur por bin einan. Awor chon ku kin mi ke pidi boso ku boso por toka un piesa pasobra e holoshi no ta pordoná nos. E ta bai masha duru pa laga tende un kos ku e boso instrument numa. Paso. I i bo esei ta Hòfi Kultural, des esei natur ta di Hòfi Kultural pero un hende ka bira tin na Rincon mester babia aba no bai Emma. Emma, na Emma. Bai na Emma si, shete uno shete seis kuater binti. Bai ora ei bo ta haña e kosnan na kas. Si, serka serka bo na kas, si. Si, ora nos ta bai Rincon, chon tambe por bai Rincon, e kos ta bira un kos bunito ku ne Rincon. Pero un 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 kos mi tin duele, mi tin miedu di di menshoná si hòm. Pasobra ora ku bo ke siña toka un instrumento bo mester tene na kas. Pasobra ora bo haña huiswerk, bo mester bai traine pa otro biaha ku tin lès pa bo hasié. Anto bo mester tin e sinfonia. Tante baina na ke na mas barato ku seishen, sheteshen dòler pa un. Pero si kon bo bai bini bisa aki bo bai dal dos tres serbes tur weekend. Si, bo ta wanta. Exactamente. Den den un par di luna asina ki me ke. Ta hasi manera kuaresma ta largu. Ata e palabra. Bo ta wanta kuné e drink anto bo ta spar esei. Pero bo bo dos ruman muhé nan ku kuminsa siña toka. Sinfonia, kon a para ku esei nan? Esei na lastimamente net momento ku nos tin e les ku ta dja rason merdia dos or pa tres or, nan tur dos ta okupá ku nan labornan. Ai caramba. Ma mester por tin un manera pa hende nan ke sigui siña. Sí, mi ta kere tòg si e kos aki haña drive, nos por bisa ku nos por kambia ora. Òf pone ora, Pasobra tin hopi mas hende. Kasualmente siman pasá ei. Mi a sali ta tin un colombiana a pasa di ley porta y di, Ah, mi instrumento preferida! Vamos a empezar! Ay, tata. Digo, Nes, no hay ningún problema. Entra, entra. Ora, e ta bisa, pero ke lastima, dos or e na trabou. Mi digo, no, want asina aki nos por purba pa adapta e sistema ku ne tambe por bin na el. Sa ke Jimena bini den kashi numa i sa buta pasobra Ora yega. Si, mi ta mira ku Feliciano su kara ta birando tristu pasobra. Pero Feliciano tambe por bin yega seka no. Su tata, su tata por toka. Si no? Su tata por toka, e Feliciano. Si, ora ke por toka mas pero e tabata por toka. Mi tin. Mi tin un opname di dje. Lo mas un mi a bai dal un beto cerca dje, anto el a sali e ta toca. Mi tin mi ta interes'é pa bo como un recuerdo. Esta bon, no? Si, si, si. Mi ta kere. Haci un poco buya, pero. Si, mi ta kere. E tabata toca uno asina. Ya? Si, si, si. Mi ta kere. Bo tene ainda, Feliciano? No, mi ta kere, por ta cu e señora tin pariba. Busque, busque bo ta bin les hunto cu nos. No, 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 no. Dicon? No, laga mi cu mi CD no. Ba cambia estilo di Dui. Dui, Dui Felida. Estilo di Dui. Doy felicidad a un, un, un compañero, mi ta compañero pa cuarto. Masha Sí. bo. Sí. Tin un hende tin un pregunta aki. Oyente bo ta den aire. Sa 30. Um, Mauro, bon dia. Bon dia. Um, un pregunta na King, no, manera na Colombia, e musical nan ta bisa vallenato, vooral na costa nan nan ta toca hopi acordeon, sinfonía ke kos. Awo, um, un acordeon e mes a kue tur e akordnan ku nan kue den e piesanan òf mester diferente akordeon pa bo toka e piesanan ku tin diferente akord? Bon. E ta un pregunta sumamente válido. Wak, skucha mi bon i tal bes mi shon tin un un televishon su dilanti òf kaminda ku bo ta wak. E instrumento ku mi ku shon tin ku nos tin aki, esun di mi ta e instrumento di Italia, di Italia. Anto esun ku shon tin ta di Viena. Awor, si nos wak bon, esaki tin tres kareda di di boton. Esei promé ta G, anto meimei di dje ta C, anto esun te paden ta F. Awor si bo kohe for di G, esaki ta G. Anto si bo bai su onderdominant of na e subdominant bo ta haña C. Anto fo'i C si bo ke bai atrobe su onderdominant bo ta yega na F. Pero esaki ta nifiká e arkodeon aki ta den e tres kareda di tononan so bo por toka. I tin instrumentonan A, F. Sí, tin instrumentonan A, F, G, A, anto ku bes. Pasobra, pasobra den e instrumentonan ei. Sí, dal bai aki. Dal, papia aki. Ah, oyente, bo ta den aire. Sí, bon dia, konta mi rumannan. Wak aki mi ta skucha boso programa nèt nèt den pito ki, pero mi ta bisa bo sa e kos e ta hopi bunita bo bo skucha bo sa ora ku nan ta toka akordeon. Ami tin masha fil mi gusta para skuch'é. Ora mi ta na Europa no, ku mi pasa kaminda ku fora Hulanda ke lugar di Europa ne, bo ta pasa tio nan ta sinta na e poti pa kus na e tok'é. Wèl, mi mester keda para mas e ta dos minüt pa mi skucha e kos bo sa. Mi sa ta di con mi tin un file p'e cosa, pero ami no ta toca nada, solamente radio su. Bo? Pasa bon dia. Sí, biniendo bek, berdad cu bo mester di diferente di e instrumentonan aki. Esaki ta e instrumento di G. G su su onderdominant ta C, bole bin su onderdominant ta F. Pero si bo ke bay toca den e otro toonsoortennan ta un otro tipo di instrumento bo tin mester cu ne tin su mesun formacion aki nan, pero ta su temperamento ta otro. Por ehempel cu bo ta haya e instrumento di A. A cu bo bay A, A su onderdominant ta D. Anto D su onderdominant ta G. Awor bai na F, instrument di F. F su onderdominant ta Bes, Bes su onderdominant ta Es. Ta kiko tur tur esei ta dentro na les. Ta bèrdat mi amigo di Rincon tene ki ki dia nos a ku kor sua. Boso nan laga kor kai hombo, pica hombo. Bin na kor bek, kon ta fenchi, me koe bo stem hombo. Me tene bo stem bon. Activa kor bek pasobra na kor di misa no por kai. Bin busca un par di hende. Pasa tur e caminda mira e nan cu tin e ambicion di bini, bin me. Seré cu un cos. Ultimo. Seré. Hòfi Kultural, bai saka Emma, si bo sa ke siña, bai saka Emma, schrijf in, bin Hòfi Kultural, schrijf in. Feliciano a hasi su kompromiso ku ku ne tambe. Paso, hey, portuguesnan tambe gusta toka e kos aki no. Portugues su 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 koi toka no, hey, su koi toka ta e instrumento aki meskos ku nos gusta kome un bon funchi ku piskasa. Si, si. Masha masha danki pa ta huntu ku nos hoy mainta. Chon danki. Anto Feliciano. Te otro siman ku Dios ke oyente, esaki ta Beko Pe Siman. E un ora ke pasa liye eso. Sí. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos.